Hello, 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 anai phai yang yơh anai. Anai tăng yang, hơget yơh anai tăng yang hă, Ama Wila hă? Ñu sĭ mơ̆n ta, ñu čih mơ̆n lŏn anŭn ta. Lĕ hă, iâu anai hă? Anai, wĭt, anai ngă tăng yang hăng kan, hơget anai? Thâo anăn anai, hă? Rupi. Ka Rupi. Ka Rupi. Yua anăn. Dua ñu hơp kar, kar kač mơ̆n, dua ñu anai. Hiam lŏ. Hiam hua, anai, Ama Wila kơnă. Hiam đơi. Ka Rupi anai anai. Kâo thâo anăn ôh anăn kan anai. Ka Rupi anai. Keh dih hă, bơ̆n kơ anai anai hă, phang brơi kang kan dih hă, anai ñu ƀơ̆ng hă. Ia lak anai prăk dih. Ia lak. Ƀơi lăm phư. Muă lah, jal hơget, man hloh lah sar anai lah. Eng hơget, djăp man kơčet. Bruh, bruh. Wih, yê. Anai. Anai, anai. Hia dih. Hrŏm tăng yang ñu rŏ, hơ̆k hă kan ñu rŏ, krŏng mơ̆n kan ñu rŏ. Anai lah ñu lah. Ama Wila kreh kan ñăm kač thâo kơ. Năp ta kơ. Lĕ bui thâo kơ. Sai. Hmâo ah. Kan yơh, kan phi, kan Rupi. Dơ̆ng hăng dơ̆ng, dơ̆ng yang dơ̆ng. Kơ lĕ dah. Măng. Tah čor hăng đuaĭ dơ̆ng. Dơ̆ng kan Rupi. Ñu ngă đưm dih hă ñu, tơm pơsua dih. Kan se đôč. Kan se đôč. Tơm pơsua lăp. Ê. Lăng păč dua ñu tăng yang. Ta sŏ soi, hŏ soi, wă ih ngă čĕñ. Ih ngă čĕñ ñu. Anai, anai, khê rơ ƀơ̆ng klak ñu anai. Anai mă wila hŏm rơ klak dih lŏ. Ñu thâo anai. Ñu thâo anai, ñu juăt ƀơ̆ng klak. Thâo, thâo, thâo mơ̆. Kơ thâo đơi, anai kơ juăt ƀơ̆ng klak. Ngă ka gruai čuăl đưm, anai ƀơ̆ng kan mlŏm mơ̆ng kŏ kruh klot, kơ hlŏng mă ek ôh. Apa? Thâo ôh lŏ. Kan yang čem hlŏk ngăn anai. Kan klak. Klak tăt, kan anŭn ñu ƀơ̆ng hai tang đơi. Hăm lĕ, kan grơi mrơ̆ng hăn anai. Grơi čuăl ƀơ̆ng mi đih sang krao huĭt anai. Thŭn 95 anai. 95, 94 anai. Thŭn anŭn kâo đih sang krao đơi. Tơ năng ñu ƀơ̆ng kan anai čem hlŏk. Kơ mlŏm mơ̆ng kŏ ñu kruh klot anai, kơ biă jĕ klak ñu sai ñu mŭt lah tih ka mă tăp đen. Kâo tơ năng lah. Hai lah, hai lah kơ lĕ. Huĭ mơ̆ng ôl lăng klah soh, huĭ ñu mơ̆ng ta lĕ anai lĕ ja sai ñu kơ ñu hmâo. Kơ biă rơ klak bơbruč. Hăm hă, thâo đơi hă ƀơ̆ng hă kơ lĕ anai. Yang thâo ƀơ̆ng klak thâo anai biă, ñu thâo đơi, kliu anai kliu đơi, ek lĕ klak ñu sai ñu klut anai dơ̆ng. Kơ lĕ đŭng grai thâo. Anai, anai. Tih. Ƀô̆. Kala dih. Ƀô̆, ui dih. Plăk thâo hĭ ngă sĭp sŏk. Tơl ta yang tui. Tơl tui ñu kan kơ krŏng. Yang. Tơlơi đah mơ̆n. Ñŏp. Ƀơ̆ng. Čĭ sai tăng yang mơ̆n Canada. Čơ Philippin hă sĭ. Čơ Yuan sĭ. Čơ Mi mă sĭ ôh tăng yang. Thâo. Mi thâo ƀơ̆ng tăng yang ôh Mi anai. Čơ Việt Nam, čơ Ă lĕ ƀơ̆ng tăng yang čơ Kur sĭ anai. Čơ Lao anai sĭ. Thái sĭ. Trung Bình. Mă lĕ ôh phĭ kơ yang. Phĭ lah. Mă mơ̆n lah. Mă mơ̆n lah. Tŭm anŭn weh. Tăng yang ñu anai. Kơ plơi hmâo mơ̆n anai ñu anai. Tăng yang. Ƀing yang pla hmâo lơi. Lai yao lu anai. Ñăm drê. Pơdiă rip hmâo. Drê. Thoi hĭ hmâo. Kiăng djuai hmâo lah. Rŭ ba glĕ, rŭ ba glĕ. Kơtơ̆ng anai ngă hua arăng kai kai anai rai ƀuh kơtơ̆ng. Kŏ hlâo. Thì ơi, sat đe ƀuh, ôh, tăng yang. Thơ năm ạ. Thì gŭt anai. Kan lu rơm nè, dua rơm. Dua rơm kan, tăng yang sat đe. Mơhăng mơ̆n ôh, mơhăng kah, ya. Pơtŏ lĕ. Kơ. Ok, bye bye. Yơh, yơh. Anai. Tŏ sĭ yă tŏ. Mi huă sai ơi, hi. Hi mi anăn ih hi soh. Ih hi đuaĭ ngui mơ̆n. Tŏk čĭt ñu weh anŭn đuaĭ dơ̆ng weh. Ih thê, ih thê dơ̆ng, ih thê đuaĭ dơ̆ng. Anai ih thê đuaĭ anai, anai ta lĕ ih thê ta. Huă tơ wă, kâo quay phim mơ̆n kâo anai. Kơ djŏp kơ phim kâo anai. Mă Harry anai. Gina. Măn, rơat măn. Kua đa, kua đa. Kua năng, ƀơ̆ng năng, năng năng, čô lon. Măn lah. Đúng thật rồi đấy nè. Măn lah. Pă ngăn đôč măn anŭn đŏk jăp anŭn. Plăk, plăk jăp ngăn anŭn. Anŭn ƀă lă, ƀu ñăm lă. Đây. Anai yơh, bươn suam dih anai. Anai lĕ kơ anai. Lah. Bah, ngŏ anai weh. Ngăn đôč, ngăn đôč. Kơ kơi ôh. Sŭp sŭp mă mĭ wĭ lah. Kañ hmâo, kruah hmâo anai, ƀơi anih anai, ê thê kơ nao anai. Nao thê. Wila ƀŏk mă prŏng prŏng. Anai, anai, amĭ Wila ƀŏk, anai, ngă ƀai anai. Tŏt ia măm anai. Lah. Ƀai amĭ Wila anai anai. Lem dua ñu. Anai.